Suena raro esta parte, suena como a un agua, a una burbuja explotando, ¿no? Sí, es que estaba probando nuevos métodos en este espacio. Me gusta. Veo que vino mi negocio. Sí, sí. Tengo una búsqueda muy especial. Está en el lugar correcto. Sí. Este es el lugar de cosas especiales. Tal vez está buscando algo como esto. No Un suena. reproductor de silencio. Exacto. No estaba buscando eso. Ok. ¿Qué es lo que está buscando? Necesito un anillo para mi mujer, pero mi mujer es especial, es un orco. Necesito algo algo para ella, las rosas no le gustan, los anillos de oro no le gustan. Un orco. Bien. Tengo algo perfecto. Ajá. Está adentro de esta vitrina. Ajá. Voy a sacar mis llaves. Sí. ¡Salud! Qué bueno que den un trago por cada cliente, Y ¿no? ahora sí, voy a abrir esta vitrina. Sí. No ocupas. Es que me babeo solo de pensar en lo bien que va a quedar esto. No sé si querés ver una foto de mi mujer para entender bien cómo es. A ver. Hay un arma. Un arma con cara. Es literalmente un orco, perfecto. Este anillo es perfecto. Sí. A los orcos les encanta tener los dedos lisos. ¿Es cierto? Un anillo de lija. Ay, perdón, ando con tos últimamente. Pensé que el anillo hablaba. Hijo, Sí. has crecido y sé que irás a proponerle matrimonio A Fiona. a Fiona. Por eso preparé al mejor caballo de la familia. Oh. ¿Murió? No, no, no. Disculpe un poco de la espalda que le di. Escucha cómo relincha el caballo de la familia. Te recomiendo. Iré con ella. Ve a verla. Ve, monta el caballo y ve. Perfecto el sonido, perfecto. ¡Fiona! ¡Estoy aquí! Tengo algo para ti. ¿Podés no tirarte pedos cuando estoy aquí, por favor? Fiona, esto es para ti. Tengo un enano acá adentro, perdón, no era enano. ¡Alto! ¡Oh! Soy el padre de Fiona. ¡Oh! Acá se estila entre los orcos pedir primero la mano. Y si no, sacaré mi espada, que está recién con W de 40. Y no me traiga duelo. No, te pido la mano. Ah, perfecto. Entonces voy a volver a guardar mi espada. Ah, me corté un dedo. Gracias por la mano. Ahora sí, Fiona. Esto es para ti. ¡Ah, entró justito perfecto! Bueno, todo hay señores para ti. Gracias. Cuando te abrazo hacemos un ruido como de una marmota siendo aplastada. Bueno, mi amor. Exactamente una marmota.